بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة. Msa lxir fell-awen merra. Azul fell-awen, azul d aḥmayan i d-nuɣal i wakken ad nemlil yid-wen le direct après ccher n Remḍan. Amek i neqqar, yeɛni dinna daymen i wakken ad d-nawi tiririt ɣef yiseqsiyen-nwen. Tura nenna-d ad neɣ l'émission-agi i wakken ad d-nawi awal ɣef ddin, kul merra, yal ssebt ad d-nawi cwiya awal icudden ar tcerɛit. En même temps, ad nprofiti tegnit, yeɛni ad nili yid-wen, ad d-nerr ɣef yiseqsiyen-nwen. Ama widak, yeɛni, i d-ittasen si daxel n tmurt, neɣ si berra n tmurt. Yeɛni s lferḥ d ameqqran, ad nettili yid-wen yal ssebt, ad nesqerdec kra n temsal icudden ar ccreɛ. Bien sûr, les premiers live-agi, c'est très important, ad nxeddem les partages, ilaq ad ẓren aṭas widak yellan ṭṭafaren-aneɣ di Remḍan, belli atan nxeddem un live yal ssebt, ass-agi, yeɛni amek i qqaren, ɣef 6 tmeddit, i wakken ad nesɛu un contact, i melmi yiwen yesɛa iseqsiyen, ad iẓer belli nesɛa live, ad d-yas i wakken ad s-d-nerr, u en plus ad stafden lfayda ad tt-awin wiyaḍ. Ama widak, yeɛni, iɣriben neɣ tiɣribin-nneɣ di tmura-agi, ama, yeɛni, i yellan di l'Europe, neɣ di Marikan, Kanada, neɣ widak yellan beɛden mliḥ, émission-agi, di le direct-agi, live-agi, ad nedɛu Rebbi wakken ad d-ifk afud igerrzen i wakken ad nili dima di ttiɛad, i wakken ad nesɛu nniya, lixlaṣ, ad nkemmel ar zdat. U nekkni iswi-nneɣ, yeɛni ad nekkes, ad nxeffef cwiya fell-awen, i wakken ad izmir yiwen ad aɣ-d-yefk iseqsiyen direct, u ad yili lejwab sur place. Au lieu ad yerǧu, yelha le live, wagi i d, yeɛni, i d iswi-nneɣ. Wa illa yezmer ad itilifuni, yezmer ad d-yeǧǧ message, lameɛna yelha ma yella akka ɣef tikkelt sur place, u yelha kadalik axaṭer ad tesleḍ tiririt, lejwab ɣef lasila, ɣef iseqsiyen i yeɛnan tamsalt n ccreɛ n Rebbi sebḥanu. Akka ay atmaten, a tiyessetmatin, ihi ad nebdu awal ɣef ddin, ɣef ccerɛit, ɣef lislam. Nekkni daymen amek i neqqar, numen s Rebbi sebḥanu, numen, neqtaneɛ, nesɛa leqnaɛa belli ddin-agi ddin iṣeḥḥa, awal n Rebbi d awal-is, d Lqur'an Lkarim. U ncallah ad nemmet ɣef ubrid-agi i ɣ-d-iwwi Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ssalamu ɛalaykum, widak akk i d-ileḥqen, widak akk i d-yessawaḍen sslam, wa ɛalaykum ssalam, wa baraka Llahu fikum jamiɛan, ad ibarek Rebbi deg-wen, nekkni s yis-wen, mada bina ad tilim aṭas yid-neɣ, ad ittali live-agi, ama di Facebook, ama di YouTube, akkagi ad tuɣal d lɛada, d lɛada, kul ssebt, yal ssebt, ɣef 6 tmeddit di tmurt. I berra, je crois, ɣef 7. Ad nettili yid-wen, ncallah, ad d-nerr ɣef iseqsiyen-nwen. Ass-a, ncallah, ma yekteb Rebbi, ma yebɣa Rebbi, ncallah, ad d-nawi awal Af acu d-inna Ṛebbi sebḥanu, af yiles-agi-nneɣ, ayen ilaq ad t-id-nini, ayen ur ilaq ara ad t-id-nini. Amek amdan ad iḥrez iles-is. Akka ad d-nawi kra n wawal n Ṛebbi sebḥanu, kra n laḥadit ɣef annect-agi. Ama ɣef ṣḥab lbakalurya, mazal ur d-yewwiḍ ara lweqt, ncallah, ma s lweqt ad d-nefk nnaṣa'iḥ, ncallah, i wagi ad d-iseqsan ɣef les nnaṣa'iḥ i ṣḥab lbak. Wa ɛalaykum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Azul, ça va, afud igerrzen, srid, Ṛebbi yeḥfeḍ-ik, ncallah. Ad nebdu iseqsiyen-nwen. Dehbiya Ḥazan. Aseqsi teqqar-d: سؤالي، هل يغفر الله الذنوب كلها بعد التوبة؟ طبعا مع العبادات والصدقة، أم هناك ما لا يغفره الله ولو تاب العبد واستغفر؟ Ttawba, amek i neẓra, llant snat, yeɛni, lanwaɛ, deux sortes n ttawba. Ma yili amdan yella acu yexdem gar-as akked Ṛebbi sebḥanu, ad yesteɣfer Ṛebbi, ad itub, Ṛebbi ad s-isemmeḥ. Ad d-nefk amedya, un exemple, yiwen yella yettess ccrab, akramakum Allah, iɛafi Ṛebbi, iɛafi ssamɛin, mbeɛd itub. Wagi yekfi, ça lui suffit, يستغفر ويتوب ويستقيم. Tagi d ttawba, axaṭer gar-as akked Ṛebbi. Axaṭer ttawba-yagi بينه وبين خالقه وربه. Ma yella lmaɛaṣi neɣ ddunub i ixeddem cuddent ar lɛibad. Dagi ad nefk amedya. Amdan iḍlem amdan, neɣ yewwi-as lamana, neɣ yella yessettat, neɣ yella yesgiddi fell-as, neɣ yella yettcewwih ssumɛa-ines. Ur yezmir ad itub, ad yesteɣfer, u ad iṣeddeq, u Ṛebbi ad s-isemmeḥ. Ala, axaṭer iḍur amdan nniḍen. Ilaq ad iruḥ ɣur-s, ad iḍleb ssmaḥ, ad yerr ayen illan n lḥuquq gar-as akked lɛebd-agi. Ama d lamana, ama d idrimen, ama. Ilaq ad s-iḍleb ssmaḥ, i wakken Ṛebbi ad s-isemmeḥ. Af wagi llant snat lanwaɛ n ttawba. Tella ttawba ma yella gar-ak akked Ṛebbi, tella ttawba ma yella gar-ak tesɛiḍ tcudd akked lɛibad. قريشي حميش، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. عملت عملية جراحية وأغير اللباس كل يوم، ولكن لا أستطيع أن أغيره لكل صلاة، رغم أني متيقن أنه قد يكون إصابته بنجاسة. ما حكم الصلاة، صحيحة أم تعاد؟ الصلاة كما ذكرها العلماء لها شرط صحة، وشرط الصحة هو أن يكون اللباس طاهر. شروط صحة الصلاة. Taẓallit i wakken ad tili ṣaḥiḥa, labud ad yili llibas, llebsa n umdan, zeddiget, ur tesɛi ara nnajasa. Wagi mu qqaren ccerṭ ṣṣiḥa, llan ccuruṭ nniḍen, istiqbal lqibla, lwuḍu, ila ɣayr dalika, wagi mu qqaren ccuruṭ. هذه شروط صحة الصلاة. Lameɛna, amdan ma yella ur yezmir ara ad ikkes llebsa neɣ la lmacaqqa fell-as, la lḥaraǧ. Fa amdan-agi رفع الحرج في الإسلام. Yezmer ur yekkes ara llebsa ma yella yeɛteb. إذا كان هناك حرج في ذلك، فالإنسان يصلي كما استطاع بدون حرج ولا مشقة، والصلاة صحيحة، فهذه رخصة، فشرط الصحة يسقط، فتبقى الصلاة. المهم أن يصلي الإنسان صلاته في وقتها. هذا هو الجواب. إذن صحيحة ولا تعاد، أخي قريشي. ميم، يا شيخ، نحب الواحد ولا أطيق الناس. نعم، في بعض الأحيان يمكن أن يكون الإنسان yeqqar tili tagi i d lḥayat-ines, wa illa ad yuɣal d lehlak, ad tuɣal d lɛuqda, ad yuɣal maraḍ nefsi. Ḥeǧǧu, slam a xuya Ḥeǧǧu, azul fell-ak. Ṭaka, azul fell-ak, azul. Azul fell-ak, on est à l'écoute de Grenoble. Sellem akk fell-asen, ncallah. Ad yaweḍ, yeɛni, amek i qqaren, tiɣri ar ɣur-sen ar dinna yakk merra. Partagit ay atmaten, a tiyessetmatin, premier jour, il est important i wakken ad ẓren atmaten-nneɣ, tisetmatin-nneɣ, belli yella live-agi, belli yeɛni daymen ad nettili yid-wen, ncallah, ad d-nerr, ad nuɣal ar le sujet n wass-agi. Nenna-d le sujet n wass-agi, ncallah, i d-nebɣa ad nesqerdec yid-wen, nenna-d icudd ɣef yiles, iles-agi. Ṛebbi sebḥanu deg wawal-is di yiwet tsuret, surat Lisra, laya 33, ihder-d acu, yeɛni, amek ilaq ad nehder i medden, acu ilaq ad d-nini, amek. Iqqar-d, yenna-yas i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: وقل, ay in-asen ya Muḥemmed, وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم. Inna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, inna-yas Ṛebbi i Nnbi, in-asen ya Muḥemmed, i lɛibad-inu, lɛibad-inu, mu neqqar lɛibadi, lɛibad-inu lmumnin, in-asen ya Muḥemmed, ad xtiren awal ma hedren, أحسن الكلام, mačči kan yelha, ilaq ad yili izad ma hedren wigi yimdanen, ilaq ad xtiren lhan. وهو الأحسن، يقولوا, ad d-inin, ad d-inin i medden, يقولوا التي هي أحسن. Ad xtiren, ma hedren, ur heddren ara awal ay jerḥen. Awal ilaq ad t-id-textireḍ mliḥ. Inna-yas-d Ṛebbi, axaṭer cciṭan ad immeɣ ɣef awal-nni neqsen, ad isekcem leḥzen i winna i t-islan. Afagi inna-yas ilaq ad d-textireḍ, ad sen-tiniḍ i lmumnin ma hedren, ad d-xtiren awal yelhan. يقولوا التي هي أحسن. Lɛulama aṭas nnan-d ula d lkalam lḥasan, cciṭan yesɛa aḥric daxel-is. Walim kan ay atmaten, a tiyessetmatin. Ula ma yella yelha kan, cciṭan yezmer ad isekcem, ad isunuɣ, ad isekcem leḥzen, ad ikcem ccek deg win ay yeslen awal ma yella ḥasan. Mačči ma yella n ddin, ma yella ḥasan. Cciṭan yezmer. U medden bac ad awḍen ar laḥsan-agi, atan pratiquement ulac. Donc ayen txedmeḍ, ayen i d-tenniḍ, mazal ilaq ad txedmeḍ lǧuhd i wakken ad d-textireḍ awal irkelli ifazen, yelhan, ad d-tiniḍ ma thedreḍ akked yimdanen. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yettweṣṣi-d amdan ma yehder. Iqqar-d: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Inna-yak win yumnen s Ṛebbi sebḥanu, yumen s laxert, ad d-yini ayen yelhan, neɣ ad isusem. Ad d-yini ayen yelhan, neɣ ad isusem. Win yumnen s Ṛebbi, yumen s laxert. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Ad d-yini ayen yelhan neɣ ad isusem. Iqqar-d yiwen umusnaw, وهو من الأئمة الأربع، الإمام الشافعي، iqqar-d d yiwen n wawal i d-iwwi ɣef yiles. Acu ad d-tiniḍ, acu d-teqqareḍ ara? Acu d-iqqar? Iqqar-d: إذا أراد أن يتكلم، ma yella amdan yebɣa ad ihder, yebɣa, yella akked ad ihder, yebɣa ad ihder. Inna-yak, ma yella amdan yebɣa ad ihder, ad ixemmem. Ad ixemmem, yeɛni uqbel ad ihder. Ad ixemmem acu akken ad d-yini. Ilaq ad ixemmem fell-as. Inna-yak: فإن ظهر له أنه لا ضرر عليه تكلم. Ma iwala ayen ad d-yini ulac anwa iḍur, ayen akken ad d-yini d ayen yessefraḥen, d ayen ay yeskecmen lferḥ i win ad t-yeslen, i win yellan d tama-s, neɣ win ur yellan ara. Yenna-yak ma iwala ur d-yettawi ara. Yenna-yak ad d-yini. تكلم. Yenna-yak إن ظهر له فيه ضرر أو شك فيه أمسك. Ma yella iwala, yezmer ad d-yawi lmaḍerra. Ayen akken ad d-yini, ad d-yawi lmaḍerra. Neɣ icukk kan, yenna-yak ur ihedder ara. Ur ihedder ara, ad isusem. Awal-nni i iruḥ ad d-yini, ur t-id-iqqar ara. Yenna-yak ma icukk, ad iḍur s-yes, yenna-yak المسلم, neɣ المؤمن, neɣ الإنسان, lɛebd. إذا أراد أن يتكلم, ma yebɣa ad ihder, فليتفكر, ad ixemmem, d'abord. Ad ixemmem ɣef acu akken ad d-yini. Ad ixemmem fell-as. Yenna-yak فليتفكر. Yenna-yak فإن ظهر له أنه لا ضرر عليه. Ma yella iwala belli ulac lmaḍerra ad d-yawi, ur yettḍurru ara amdan s wawal-nni, yenna-yak ad d-yini. Yenna-yak فإن ظهر له فيه ضرر أو شك أن فيه ضرر أمسك. Ma iwala ayen ad d-yini akkenni ad iḍur amdan, ad ijreḥ ulawen, ad innal ccaraf n umdan, ad issenqes lqima n umdan, neɣ icukk ad icekk leḥzen ɣef umdan, yenna-yak ur ihedder ara. أمسك. Twalam? Af ayɣer? Axaṭer d Ṛebbi i d-yennan akka, ay atmaten, a tiyessetmatin. Laya-agi i d-ɣriɣ tura. وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن. Af ayɣer? Axaṭer cciṭan ad ikcem deg wulawen, ad sen-d-yessekcem tiktiwin n dir. Yebɣa ad d-yini kada, fell-ak i d-yeqsed, d keččini kada, ad yessekcem. Yenna-d Ṛebbi: إن الشيطان ينزغ بينهم، أي بين المؤمنين، أي بين العباد. Gar lɛibad-ines. Cciṭan ad ixdem i wakken ad yerr ayen n dir gar lɛibad, gar lmumnin, gar watmaten, gar tisetmatin, gar twacult, gar imeddukal, إلى غير ذلك. Ɣef wagi Limam Ccafiɛi i d-yenna awal-agi. U Ṛebbi sebḥanu yefka-yaɣ-d lameṛ, mačči ma nebɣa, lameṛ ad d-nawi daymen awal yelhan, awal aẓidan. Ad nettkemmil yid-wen, ay atmaten, a tisetmatin. Partagez au maximum, win yesɛan les groupes, les pages, ama di YouTube, ad d-nawi, amek i qqaren akkagi tura, dders-agi, ad d-nawi awal ɣef ddin, ɣef tcerɛit, ad d-nerr ɣef iseqsiyen-nwen, ad d-nesqerdec timsal icudden ɣer tcerɛit. Nekkni ad s-nsemmi l'émission-agi tacerɛit. Ad s-nsemmi tacerɛit, tacerɛit yal ssebt ɣef 6. Tacerɛit yal ssebt ɣef 6. Akkagi, yeɛni, ad nettkemmil yid-wen, ad ɣ-icudd live-agi, ncallah, ad ɣ-yefk Rebbi, amek qqaren, afud igerrzen, ad ɣ-yefk lixlaṣ. Nuɣal ar ɣur-wen, ad nwali ma llan kra iseqsiyen-nwen. Slam Rebbi d nnbi fell-awen merra. Alors, aseqsi n tmaziɣt. Salam a Cheikh. Voilà, j'ai fait les 6 jours de Choual, mais je me suis trompé car l'adhan a coupé et quand c'est revenu, c'était le deuxième adhan et j'ai mangé, et quand j'ai entendu le deuxième adhan, je me suis rendu compte que j'ai mangé au premier adhan. Mais c'est l'heure de manger car le calendrier, il est écrit 26:36. C'est pas grave, wagi, ṣaḥiḥ, axaṭer d iṣeḥḥa. Kami, salam alaikum. Wa alaikum salam, keččini, ça va, labas? Kem-iɛuzz Rebbi. Nslam Rebbi, akk dinna, taddart ufella, At Dwala, s lekmal-is, lǧemla, yakk tuddar, yakk imawen, kul yiwen s yisem-is, tuddar n Leqbayel, anda ma llan inselmen i ɣ-yeṭṭafaren, i ɣ-yettabaɛen. Partagez ay atmaten, a tisetmatin, le live, c'est important, le premier jour. i wakken ad ẓren belli ad nettɛawad tacerɛit yal ssebt ɣef 6 tmeddit, 7 l'heure, yeɛni européenne, pratiquement Fransa. Ɛli Cergi, azul a ccix, est-ce que je peux diviser zakat à trois tranches? Oui, on peut diviser zakat à trois tranches, à quatre, à deux. Tzemreḍ ad txedmeḍ des parts, ad tefkeḍ i win i tebɣiḍ, kul yiwen amek i twala. Ad nettkemmil awal-nneɣ i icudden ar tcerɛit. Awal n wass-agi d awal ɣef yiles, ɣef ayen amdan ilaq ad d-yini, ayen ur ilaq ara ad d-yini. Izmer ad k-yini ihi yiwen, iwacu d-ixleq Rebbi iles-agi ma yella aɣ-yawi balak ar yir abrid? Ad s-nini yesɛa un objectif, yesɛa iswi, yesɛa iswi. Ihḍer-d Rebbi fell-as hadaf, iswi, l'objectif. Ɣef ayɣer? Wagi yewwi-t-id Rebbi di surat Ali Ɛimran, l'aya 104. Surat Ali Ɛimran, l'aya 104. Tili seg-wen lumma, ad ilin seg-wen imdanen, irgazen, tilawin, ad ilin seg-wen. Acu xedmen widak-agi? يدعون إلى الخير. Tamezwarut d acu-tt? يدعون إلى الخير. S wacu tedɛuḍ ɣer lxir? S yiles. يدعون إلى الخير. Wagi d iswi amezwaru. Iswi wis sin acu i d-yenna Rebbi? ويأمرون بالمعروف. Ad ttaken lamer i yimdanen ar ayen yelhan, ayen i d-ifreḍ Rebbi. Tura ad ten-id-nexpliki annect-ayi. Wis sin. Wis tlata. وينهون عن المنكر. Ad sen-inin i medden, wagi d lmunkar, d ccer, ur txeddmem ara. Wis rebɛa, acu-t? وينهون عن المنكر. Rebbi yenna di l'aya-agi, xaṭer tella l'aya nniḍen, وأولئك هم المفلحون. Di l'aya nniḍen wis rebɛa-agi acu d-yenna? L'aya nniḍen, surat Nnisa, l'aya 114, yenna-d: لا خير في كثير من نجواهم. Ulac aṭas n lxir, sin ma heddren akkagi gar-asen. Ma jebden iman-nsen akkagi, awal yeɛni ur sen-tselleḍ ara kada, wagi mu qqaren nnejwa. إلا من, ala, acu yellan yelha? إلا من أمر بصدقة, yefka lamer s yiles-is, medden akken ad ṣeddqen. أو معروف, neɣ amek i d-nenna zgelina, ad d-nuɣal ar ɣur-s, yefka i medden tiɣri i wakken ad xedmen lxir, lmeɛruf. أو إصلاح بين الناس، أو إصلاح بين الناس. Donc, ma nejmeɛ l'aya tamezwarut, u deg l'aya tis snat, ad naf iswi n yiles, iles-agi, ixleq-it-id Rebbi sebḥanu, i wakken ad ixdem rebɛa n lumuṛ. Tamezwarut, tis snat, أن يأمر, rebɛa, أن يصلح بين الناس. Ça résume, yurk ayen yelhan deg yiles, ay yexdem iles-ik di rebɛa temsal. Rebɛa temsal-agi, tigad-agi ad nesqerdec ass-agi. Ad d-nuɣal ar iseqsiyen-nwen. Ad nettkemmil, ad nettkupi akkagi cwiya, ad d-nawi, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, ad d-nessexleḍ gar dders n wass-a, u daymen akka nxeddem, uged tiririt ɣef iseqsiyen-nwen. Azul fell-awen, yurk merra. وفيكم بركة. السلام عليكم. جزاك الله خير، جزاكم الله خيرا جميعا. Je راني حامل. راني حامل sixième mois. كليت رمضان، كيفاش ندير؟ هي في الحقيقة المرأة الحامل ur yuẓamen ara, fell-as lḥamila, u Rebbi yefka-yas-d, yeɛni, liser, ur tettuẓam ara. Mi yekfa Remḍan, bdu ad teɣrem-it. Akka ad txedmeḍ. Ad tebduḍ ad teɣrem-it, même ukan ad d-yaẓ qrib Remḍan ad d-ileḥḥun, maɛlic ad teɣrmeḍ uqbel. U même ukan, yeɛni, iɛedda Remḍan ad d-ileḥḥun, ɣrem-it, ur nṣeddeq fell-as. Tura ma d lebɣi, ad tɣermeḍ uqbel ad d-yaweḍ Remḍan ad d-ilḥun. Lameɛna ma yella yewweḍ-d ur tekfiḍ ara aɣram, neɣ ur tebdiḍ yiwen n wučči ɣef yiwen umeɣbun. يا شيخ، صمت الخميس، لكنني غضبت مع زوجي، فهل هذا يبطل الصيام؟ فإنني استغفرت الله، ولكني لست مطمئنة، فنويت أن أعيد الصيام هذا اليوم. جزاء الله خير. إذا أعدتيه فإن شاء الله يكون لك أجر، فإن لم تعيديه فهو صحيح، صوم صحيح. Azul Noura Lasek, azul a Noura, partagez cwiya di YouTube-agi, Malika Mon, xdem umi neqqar nekkni lfidya, afdih, afdih, chaque jour n Remḍan, ça fait 30 jours, i nuẓam, ad tessufɣeḍ ḥawali 10000, 12000, yiwen n wučči, un manger pour un pauvre, un repas. Ad nuɣal ar awal d yiwen lɛalem, acu d-yenna Rebbi sebḥanu ɣef yiles-agi. Yeɛni nenna-d rebɛa n lumuṛ i yelha, ɣef acu i d-ifka Rebbi, i ɣ-d-ifka ad nezmer ad nehḍer. Tamezwarut nenna-d الدعوة إلى الخير. يدعون إلى الخير. Ad tedɛuḍ medden ar lxir. Ad sen-tiniḍ i medden, matalan, ɣrem. Ad sen-tiniḍ, matalan, i medden, ṣeddqet. Ad sen-tiniḍ i medden, matalan, ma txedmeḍ, tferqeḍ gar arraw-ik, xdem leɛdel. Ad sen-tiniḍ, yeɛni wagi دعوة الناس إلى الخير. Ad tedɛuḍ ar lxir. Ad s-tiniḍ, yelha ad nili akked win yellan meḍlum. Wagi دعوة إلى الخير. Rebbi d-yennan akka di laya i d-ɣriɣ, i d-nenna, Rebbi yeqqar-d deg-s, ad tedɛum ar lxir. Lamer wis sin idan, l'objectif n yiles, iswi, lɣaya, fi ɣef i d-ixleq Rebbi, ikemmel-d laya, waya, ad sen-tiniḍ i medden, ɛacret, suffɣet zzakat. Rebbi yeqqar-d, وأقيموا الصلاة. Ad sen-tiniḍ i medden, ẓallet. Rebbi ad d-iqqar, ẓallet. الأمر بالمعروف. Ad sen-tefkeḍ tiɣri, lamer, i wakken ad tebɛen awal n Rebbi sebḥanu. Wagi mu qqaren الأمر بالمعروف. Ar lḥaǧa yelhan. Ad sen-tiniḍ sɛum tagmat. Wagi أمر بالمعروف. Lamer wis tlata i d-iqqar Rebbi, وينهون عن المنكر. S yiles, النهي عن المنكر. Ad sen-tiniḍ i medden ur tessewm ara ccrab, lmux n umdan. Ad yuɣal amdan ur yeẓri ara acu ixeddem. Yezmer ad iruḥ ad yawi ṭunubil, ad yexdem laksida, ad ineɣ medden. Munkar. Ad sen-tiniḍ ur tesset ara ccrab, tubem, eǧǧet ccrab-agi, d ayen n dir. Ad sen-tiniḍ i widak yettakren d leḥram ad takrem, فهو من الكبائر. Ur ttaker ara, iḥeṛṛem Ṛebbi takerḍa. Wagi نهي عن المنكر. Ad twaliḍ i win yessefsad deg ubrid, ad s-tiniḍ ur ssefsad ara. Ad twaliḍ yiwen ay ixeddem la vitesse, tessneḍ, ad s-tiniḍ ur xeddem ara la vitesse, sinon ad d-tawiḍ tawaɣit deg iberdan. Wagi, acu ad txedmeḍ? إنك تنهى عن المنكر. Ad sen-teqqareḍ medden ur xeddmem ara lmunkar. D lmunkar wagi ad txedmeḍ. Ad twaliḍ yiwen ireggem Rebbi, ad s-tiniḍ ur reggem ara. D leḥram argam. D ayen n dir. Akka ad tiliḍ d lɛebd n Rebbi sebḥanu. Axaṭer Rebbi d-yennan akka, lɛibad-ines d widak-agi i iḥemmel Rebbi sebḥanu. Yefka-yasen-d iles i wakken ad sen-d-yawi lxir di ddunit, ad ilin d widak iferḥen di laxert. Wis rebɛa, إصلاح ذات البين. Rebbi yeqqar-d di laya-nni d-neɣra, لا خير في كثير من نجواهم. Aṭas n wawal gar imdanen ad yili discret. Balak d lɣiba, nnamima, d lkadib, cahadat zzur, i wakken ad ḍurren, i wakken ad akuren, i wakken, inak aṭas d ayen balak n dir ɣef acu heddren. Ulac lxir, neɣ ulac lxir. Win yefka lamer i umdan i wakken ad iṣeddeq af igujilen, af imeɣban, af tuǧǧal, af widak ur sɛan ara, af imilliẓen, af widak yeɛni i yeḥwaǧen. Yefka lamer, أمر بصدقة. Aw, acu nniḍen i yexdem? أو معروف, tenhḍeḍ fell-as. Sen-iqqar i medden ad xedmen lxir. أو إصلاح بين الناس. Wagi lamer wis rebɛa i d-terna tewwi-d laya-agi tis snat. Ad iṣleḥ gar sin nnuɣen. Ad iṣleḥ gar sin watmaten. Ad iṣleḥ, ad irunji, qqaren nekni, il va arranger. Ad d-yerr tagmat i iruḥen. Ad d-yerr lmaḥabba gar sin imdukal. Truḥ. Ad iruḥ ar wa, ad d-isemlal. Ad isemlal tasa d way turew. Mmi-s akked baba-s. Gar tisetmatin. Wagi yesɛa lajer annect ila n Rebbi sebḥan. الإصلاح بين الناس. S wacu? S wawal aẓidan. Donc, iles-agi yesɛa ddeṛ, yesɛa un objectif, yesɛa l'iswi, yesɛa iswi, yeɛni yesɛa lɣaraḍ. F acu i d-ixleq Rebbi sebḥanu, i wakken ad d-yawi lxir-agi. Ad iṣleḥ gar medden. إصلاح بين الناس. U Nnbi صلى الله عليه وسلم deg yiwen lḥadit yeqqar-d: إن الذي يصلح بين الناس يبلغ درجة الصائم القائم. Ad yaweḍ win ixeddmen tagmat, yettarra-d ulawen, itekkes ayen n dir, inek Rebbi ad t-yerfed di ddaraǧa, ad yif win irennun ixeddem, ad yif win ixeddem qiyam lleyl, ittuẓumen nnafila. Wagi ad ten-yif. Win i yettṣelliḥen, i d-ittarran, yeɛni ulawen amek llan, neɣ ittekkes ayen illan gar-asen. Ɣef wagi, zik Ccix Muḥend U Lḥusin, gar imdanen. D'ailleurs, yewwi-d même yiwen n wawal, anda yeqqar-d, nusa-d i wakken ad nxiḍ ayen iqqersen, ad nebnu ayen ihudden, ad nessizdig ayen iluɣen. Akka i d-iqqar deg wawal-is. Iqqar-d ma iruḥ ad iṣleḥ gar medden, illa yeqqar-d, nusa-d i wakken ad nessizdig ayen iluɣen. Aman ma luɣen akkenni, ad ten-isizdig, netta yeqsed ulawen. Yeqqar, nusa-d i wakken ad nessizdig ayen iluɣen, ad nebnu ayen ihudden, ad t-id-nebnu, ad nxiḍ ayen iqqersen. Ɣef wannect-agi, yeɛni, d wagi i yebɣa Rebbi sebḥanu ad ɣ-d-yessefhem si laya-agi i d-nenna tura. Tagi d awal n Ccix Muḥend U Lḥusin, ad twalim exactement, yewwi-t-id si Lqur'an, awal n Rebbi sebḥanu i d-nenna tura, anna Rebbi sebḥanu yefka-d iswi deg yiles, belli لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. Laya nniḍen, وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Atan, yeɛni, iswi-ines. U lɛulama, am yiwen, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, qqaren-as Ibn al-Azraq. Ibn al-Azraq-agi, yewwi-d di tektabt-ines, yiwet tektabt qqaren-as Bada'i' as-Salak, yeqqar-d acu yelhan irkelli deg yiles. Yeqqar-d, mačči d lḥaǧa i yezmer ad d-nejmeɛ. Ijmeɛ-iten-id Rebbi sebḥanu, bien sûr, di qawl bil-meɛruf, u yejmeɛ-it-id al-amr bil-meɛruf. Yenna-d, yewwi-d waḥed 50 lumur. i yelhan ad ten-yexdem umdan s yiles-is. Yenna-k ad d-yini tidet, الصدق. الأمر بالمعروف, wagi d-nenna akkagi, s-nini medden ẓallem, ɛecret, kada. النهي عن المنكر, s-nini medden ur xeddem ara ccer, ur xeddem ara takerḍa, ur skiddibem ara. Yenna-k ad d-yini awal aẓidan. الكلمة الطيبة. Acu yessefraḥ imdanen. Kalam, yeɛni, الطيب. Yenna-k الاستعاذة بالله, awal ma d-yini أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ma yezɛef, ad d-yini أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. D awal yelhan, yettruḥu cciṭan. Yenna-k كذلك القيام بالشهادة. D-yini أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Yenna-k أن يصلح بين الناس. Wagi d-nenna akka tura. Yenna-k ad yesselmed amdan. Ad yesselmed amdan. Yenna-k كذلك ad yettdekkar Rebbi s yiles-is, سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر، لا إله إلا الله، أستغفر الله. Yenna-k إرشاد الضال, ad as-yiwen as-yini anda yella abrid, as-yini ruḥ syagi, anda yella ṭṭbib, as-yini ruḥ d asawen, ad iwali abrid. Yenna-k ad yehder ɣef nniɛam n Rebbi. التحدث عن النعم. Rebbi ixleq-d, Rebbi ifka-yaneɣ-d, Rebbi d-ixelqen. التحدث عن النعم. Yenna-k ad iɣer awal n Rebbi s yiles-is, قراءة القرآن الكريم. Yenna-k ad iẓẓal, xaṭer ma yeẓẓal yiwen ad ikebber Rebbi, ad ikebber Rebbi, ad yini الله أكبر، سبحان ربي العظيم. Yeɛni, illa wawal ad yini, ma yili swaswa s yiles. Yenna-k ad iẓẓal ɣef nnbi, ad yini صلى الله عليه وسلم. Yenna-k ad idɛu s yiles. Walim kan ay atmaten, a tiyessetmatin, iles acḥal lumuṛ i yelhan. Ad ten-ixdem s yiles. Ad idɛu Rebbi, ad yesteɣfer, ad yesteɣfer, ad idɛu i lmumnin. A Rebbi ṛḥem-iten, a Rebbi ɣfer-asen, ad sen-idɛu i lmumnin. Yenna-yak كذلك ad ixdem ladan, liqama, duɛa lqunut. Ad yini bismillah, kul ma yečč, kul ma ibuji, kul ma yexdem lḥaǧa, ad isellem ɣef medden. S wacu? S yiles. Ad idɛu i win ihelken, i lmariḍ. Ad idɛu i lmumnin. Yenna-d, yeɛni, ad iṛebbi arraw-is. S wacu? S yiles. Yenna-k ad ixdem lxir, ad yeɛdel gar medden. Yenna-d ayen, yeɛni, ukan ɣer akk ayen yellan, mačči d lḥaǧa-ya. Wagi yenna-d akk ayen yelhan. Mbeɛd yenna-d iles, ur ilaq ara ad ixdem ayen n dir. Yenna-d ayen n dir tani aṭas i yellan. Yebda, yenna-d, tamezwarut ad tehḍeḍ ɣef umdan, ayen n dir, netta ulac-it. Ad teggalleḍ, ad teskiddbeḍ, ad tcewwheḍ nnif n umdan, karama ines. Yenna-k ad teskiddbeḍ ɣef medden, ad treggmeḍ lwaldin-inek, tfeḍḥeḍ ineslem, ma yeɣleḍ ad t-id-tfeḍḥeḍ. Ad teggalleḍ ɣef sselɛa u ad teskiddbeḍ. Yenna-k ad teffreḍ tidet i ilaq ad d-tiniḍ. Ad tetmesxireḍ s medden, ama s les gestes, ama s wawal, ama ad tesneqseḍ si lqima-nsen. Ad treggmeḍ ama Rebbi, ama medden, ama ad tleɛneḍ. Ad txedmeḍ lǧidal, ad teqqareḍ akkagi, ma mukan ur iṣeḥḥa ara awal-nni, lmuhim ad d-twariḍ iman-ik. Munqal lǧidal walmira. Iles d netta d ssebba anda tawiḍ ddnub. Rebbi subḥanu nezwar-d laya, yenna-d ini-d ayen ilhan. Akkagi i yenna i Nnbi صلى الله عليه وسلم, laya tamezwarut i d-neɣra. Tenna-yas i Nnbi laya-agi: وقل لعبادي, ini-asen i lɛibad-inu, يقولوا, acu ad d-inin? التي هي أحسن. Ad d-inin ayen ilhan. Akkagi, acu d-ɣriɣ akk-lli. Afyar. إن الشيطان ينزغ بينهم. إن الشيطان ينزغ بينهم. Cciṭan yettḥewwis i wakken ad isnunuɣ, ad isneɣneɣ lmumnin, ad sen-isekcem ayen n dir, ad ten-iferreq, ad iferreq ulawen. Cciṭan wagi d le devoir, ad nini le devoir, wagi d lxedma-ines. D wannect-agi. Ad nuɣal cwiya ar iseqsiyen-nwen, bac ur ken-nettu ara. فضل 6 أيام من شوال كمن صام الدهر كله. خاطر كل حسنة ب10، فشهر ب10 شهور، و6 أيام ب60 يوما، أي شهرين، am win yuẓam yakk ddunit-is. شكرا أولا على طبع، ولك الشكر، جزيل الشكر، أسيرم. طبيعة الإنسان يا شيخ يلعب دور كبير في المعاملة، فهناك من هو سريع الانفعال وفيه من يتحكم في أعصابه، لذلك الله يسر علينا، إنما الأعمال بالنيات. نعم، wagi صحيح. Ad nuɣal ɣer useqsi nniḍen. Cheikh, j'ai une question. Mon père, en 1981, avait prêté de l'argent à son meilleur ami de Bgayet en francs, l'équivalent d'aujourd'hui, plus de 3 milliards. Mačči de dinars, peut-être de centimes, il va dire. De 3 milliards. Mon père est mort en 2004. Son ami, après, d'après mes informations, est mort en 2010. Mais mon père nous a dit, avant de mourir, ne jamais demander cet argent. Si c'est un homme, ce soi-disant ami, il va les rendre tout seul. Mais malheureusement, ce dernier ne l'a pas fait. En 2018, durant mes vacances, je suis parti voir ses petits-fils. Leur réponse était comme suit : vous n'avez aucune preuve, et quelque part, je me suis rendu compte, ils ont raison. C'est vrai qu'on n'a aucune preuve, aucun papier. On fait quoi le jour d'aujourd'hui ? Par contre, ma mère est comme moi. Pourquoi j'ai demandé cet argent ? Gma-tneɣ Taka, aseqsi-ines, partagez ay atmaten, a tisetmatin, faites le partage di YouTube, di Facebook, les pages, les groupes, ketbet au moins belli voilà, chaque samedi, un live tacerɛit. Tacerɛit à 18 heures. Chaque samedi à 18 heures, un live mubacir. Aseqsi n gma-tneɣ yenna-d belli baba-s yefka i umeddakel-is idrimen. Ça fait très longtemps. Hein, ça fait très, très longtemps. Bien sûr, il y a aucune preuve. Ulac lkaɣeḍ, ulac les témoins, ulac. Tura akka acu yexdem amdan? Amdan ulac acu yexdem. Axaṭer Rebbi sebḥanu yenna-d di Lqur'an Lkarim: يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. Rebbi yenna-d ketbet. Ma tefkeḍ yiwen akridi, ilaq ad tketbeḍ. Donc yiwen ma yella il a failli, ur yexdim ara ayen i d-yenna Rebbi sebḥanu, wagi ça fait partie n wacu i d-nqedder ass-agi, الأمر بالمعروف. Ddan ad nweṣṣi. Tura ma yella d lmumen, ilaq ad ten-yerr, xaṭer d lamana. U Rebbi sebḥanu yenna-d: ردوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم, ad ikcem ar times. Wagi ulac akk ccek deg-s. Ma yella Rebbi sebḥanu yebɣa ad as-isemmeḥ, neɣ amdan-nni isemmeḥ-as di ddunit, mačči di laxert. Af annect-agi, keččini tura atan truḥeḍ, a gma-tneɣ, tenniḍ-asen, tesmektaḍ-ten-id, normal, d ayen i txedmeḍ, d ayen ilaqen, normal, ur tesɛiḍ aucune preuve, u ad teǧǧeḍ lamer i Rebbi sebḥanu. وعليكم السلام ورحمة الله. C'est réciproque. C'est pour ça d-nuɣal, voilà, le manque-nni, pour remplir le manque, nuɣal-d dans live-agi, a gma-tneɣ amaziɣ, u ɛawnem-aneɣ s le partage, ɛawnem-aneɣ s tiɣri-nwen, ɛawnem-aneɣ, amek akka tura, avec une certaine, amek akka tura, tiɣri sɣur-wen, yeɛni ad sen-tinim i medden, i widak yessnen. شكرا الشيخ على هذا الموضوع المهم جدا. أظن أن wagi nehder-d fell-as. Azul. Cette initiative, j'espère que ça va continuer chaque les samedis. Ncallah qader. Walakin bac ad tkemmel, ilaq ad txedmem, amek i neqqar tura, tiɣri si lǧiha-nwen. Muḥend n Ayt Judi, wa ɛlikum salam. Oui, l'équivalent de 3 000 centimes. Oui, akka. Muḥend Wali. Chaque samedi à 18 heures, rendez-vous avec Cheikh Messi. Mission tacerɛit, Allah iɛezzek, n Ayt Judi. Oui, il y avait un témoin, c'est son fils. Mais il est mort lui aussi, ici en France. Donc, il n'y a pas. Fatah, wa ɛlikum salam wa rahmatullah. Aya si Fatah, le groupe-nni, irkelli, leḥrar-nni, irkelli, wezzeɛ cwiya, zuzret cwiya n lxir. Ça fait partie n lmewḍuɛ n wass-agi, وهو الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والدعوة إلى الخير، يدعون إلى الخير. Donc, a gma-tneɣ Taka, ma nuɣal-d ar useqsi-inek, eǧǧ lamer i Ṛebbi subḥanu, nutni tenniḍ-asen, ẓran, ma yella acu i d-iǧǧa baba-tsen, ilaq ad rren lamana i bab-is, ma yella ula ḥedd, keččini atan لقد بلغت, tessawḍeḍ tiɣri, tessawḍeḍ, yeɛni, lamer ar umkan-is. Muḥemmed Fellag, azul fell-ak a ccix, azul fell-ak keččini tani, ḥebbit, biɣ-k aṭas, aṭas, Allah k-iɛuzz Ṛebbi, Muḥemmed Fellag, k-iɛuzz Ṛebbi. J'ai fait pas le ramadan, tagi nǧaweb-d fell-as. Xlaṣ, partagit di YouTube, ay atmaten, a tiyessetmatin, di lFacebook kadalik. Slam a Ṛebbi d nnbi fell-awen yakk wigad-agi i ɣ-d-iseqsayen, wigad-agi i ɣ-d-issawaḍen slam. Akka nettkemmil awal i d-newwi ɣef yiles. Tura nwali amek iles-agi خطير جدا, yeɛni yezmer ad k-issaweḍ ar ǧahennama. Amek i yezmer ad k-isekcem ar lǧennet? Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم deg yiwen n lḥadit, yenna-ak: سئل الرسول على أكثر ما يدخل النار. Acu yettawin aṭas ar times? Yenna-yas sin lumuṛ. Yiwen d iles, yiwen d ccehwa-ines. Yenna-yas sin lumuṛ-agi i yettawin aṭas ar times. أنؤاخذ بما نقول؟ Ad ɣ-iḥaseb Ṛebbi acu d-neqqar, iles yeɛni acu d-iqqar, yeɛni ini-d kan, yenna-yas Ṛebbi ad ɣ-isekcem ar times ɣef yiles. Yenna-yas nnbi ucbiḥ, yenna-yas: a taxeṣṣart-ik, ay axeṣṣar-ik. Ah? Ama s-iniḍ yiwen, ma. وهل يكب الناس في النار إلا على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم. Yenna-yas nnbi صلى الله عليه وسلم, yawm lqiyama, Ṛebbi ad yerr widak-agi yeɛni i iheddren, i iḍurren imdanen, i yeskaddben, i ikeffren s yiles-nsen, i yettelɛanen, i ixeddmen cahadat ẓẓur, ad lḥun ɣef, yeɛni aqadum-nsen, ɣef yixemmac-nsen akkagi, lqaɛa, ad ten-yerfed Ṛebbi subḥanu, ad lḥun ɣef yimi-nsen. Ɣef ayɣer? Ɣef ayen i d-llan qqaren-d. Yenna-yas nnbi صلى الله عليه وسلم, ayen akk i d-ijmeɛ yiles-is n dir, ad yuɣal ileḥḥu ɣef yimi-s di lqaɛa. Aqemmuc-is di lqaɛa, d lɛadab, d leɛtab, Ṛebbi subḥanu, akkagi ad k-yeɛteb di times. Ɣef wannect-agi yiwen ilaq ad yettaṭṭaf iles-is. Nenna-d Limam Cafiɛi yeqqar-d: uqbel ad thedreḍ, xemmem ɣef wacu ad d-tiniḍ. Ma twalaḍ ulac win ad tḍurreḍ, ini-d. Ma twalaḍ ad tḍurreḍ, neɣ tcukkeḍ kan ad tḍurreḍ amdan, neɣ ad d-tiniḍ ayen ur laqen ara, ini-k ur hedder ara. Ṭṭef imi-k. Yella yeqqar-d Ibn Mesɛud, wagi d aṣaḥabi jalil, Ɛebdullah ibn Mesɛud, ṣaḥabi jalil, yella yeqqar: يا لسان, ay iles, قل خيرا تغنم. Ini-d ayen yelhan, ad tawiḍ ayen yelhan, ad tawiḍ lxir, ad tawiḍ ddeɛwa n lxir, ad tawiḍ lḥasana, ad tawiḍ ddaraǧa, ad k-icekcem Ṛebbi lǧennet. Yeqqar-d: يا لسان, yettxaṭab yeɛni iles-is. As-yeqqar: ay iles, قل خيرا تغنم، واسكت عن شر تسلم من قبل أن تندم. D-ɛawdeɣ, yella yeqqar i yiles-is: ay iles, ini-d ayen yelhan, ad tawiḍ ayen yelhan. Ini-d ayen yelhan, ad tafeḍ ayen yelhan. Ini-d ayen yelhan, ad k-d-ifk Ṛebbi ayen yelhan. Susem ɣef ccer, ad tesɛuḍ talwit. تسلم, tu auras la paix. Susem, ad tesɛuḍ la paix. Ɣef ayen n dir. Ɣef Ɣef ayen n dir, اسكت عن شر. Ccer, ḍer, ad tḍurreḍ, susem. Ad tesɛuḍ talwit, ad tesɛuḍ ssilm wal-aman. من قبل أن تندم, uqbel ad tendemmeḍ. Idan yella yeqqar-as, ini-d ayen yelhan, ad tafeḍ ayen yelhan. Susem ɣef ccer, ad tesɛuḍ talwit, uqbel ad tendemmeḍ. Uqbel ad tendemmeḍ. Tlata imeslayen wezlen, wezlen, sɛan lmeɛna meqqren. Yenna-t-id uṣaḥabi Ɛebdullah ibn Mesɛud: يا لسان قل خيرا تغنم، واسكت عن شر تسلم، من قبل أن تندم. Uqbel ad d-tas ndama. Ma yeffeɣ-d axaṭer awal, qqaren-ak am terṣaṣt ur tettuɣal ara. Ɣef annect-agi, iles, amek i yessekcam ar lǧennet, s yis Ṛebbi ɣ-d-ifka wakken ad nɣer awal-is, ad neẓẓal, ad nedkeṛ, ad nmekti Ṛebbi sebḥanu, ad nedɛu ar lxir, ad sen-nini i medden ad nenhu ar ccer, yessekcam ar lǧennet, i yettawi ar times. Yella yeqqar Luqman, Luqman lḥikma, yefka-as Ṛebbi lḥikma, yella yeqqar-d: الصمت حكم وقليل فاعله. Yeqqar-d tasusmi d lḥikma. Win yessusumen yefka-as Ṛebbi lḥikma. Yenna-yak walakin cwiya kan i t-ixeddmen. قليل فاعله. Walakin ma yessusem yiwen, axaṭer yesɛa lḥikma. Amdan yessusumen d win yesɛan lḥikma. Yella yeqqar-d Ɛuqba ben Ɛamir, yenna-yak: قلت يا رسول الله. Di zzman n Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-yas: ما النجاة؟ Acu ɣ-yawin ar usellek? Acu-t usellek? Acu ad nexdem i wakken ad ɣ-isellek Ṛebbi si times? Asellek. Yenna-yas Nnbi صلى الله عليه وسلم: أمسك عليك لسانك. Ṭṭef iles-ik. وليسعك بيتك. Axxam-ik yekfi-k. Ruḥ s axxam-ik. Ṣeggem axxam-ik. وابك على خطيئتك. Tlata imeslayen nniḍen s ddheb. D awal n Nnbi ucbiḥ. كلام الرسول صلى الله عليه وسلم. Yenna-yas: acu-t usellek, a Nnbi? Acu nexdem i wakken azekka ur nettili ara s widak yerfa Ṛebbi fell-asen? Acu ilaq ad nexdem? Yenna-yas Nnbi tlata n lumuṛ. Amezwaru, yenna-yas: أمسك عليك لسانك. Ṭṭef iles-ik, ttaṭṭaf iles-ik. Ur hedder ara kan. Wis sin, yenna-yas: وليسعك بيتك. Axxam-ik, dder deg-s, ruḥ ar daxel, wala acu ixuṣṣen, qqim akked arraw-ik, awi-yasen-d lehna, ṛebbi-ten, وليسعك, ad k-iwesseɛ axxam-ik. يسعك. وابك على خطيئتك. Ttru ɣef ccer i txedmeḍ. Ma teɛṣiḍ, ttru ɣef iman-ik. وابك على خطيئتك. Tlata imeslayen d winna i d asellek. Ma txedmeḍ-ten, ad twasellkeḍ yawm lqiyama. Ad d-nuɣal ma llan kra iseqsiyen. Azul a ccix, yenna-yak: je veux donner zakat di YouTube wagi, aseqsi-ines, je connais personne qui, eh ben, ma yella ur tessineḍ ḥetta yiwen zakat, il faut les envoyer en Algérie. Aṭas i yellan dagi imeɣban, aṭas, contactez-aneɣ-d, y a pas de problème, ad ten-nessaweḍ ar imeɣban. Rachid, السلام عليكم، اللغة العربية. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Nnbi صلى الله عليه وسلم, yiwen ubrid yenna-yasen: من يتكفل لي بما بين يديه ورجليه أتكفل له بالجنة. Win ay iḥerzen iles-is akked ccehwa-ines, ini-as nekk ad s-ḍemneɣ lǧennet. Wagi d awal n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Inna Nnbi صلى الله عليه وسلم yiwen ubrid, قد سئل, seqsan-t, acu yessekcamen akk ar lǧennet aṭas? Inna-yasen Nnbi صلى الله عليه وسلم: تقوى الله وحسن الخلق. حسن الخلق. والأخلاق الحسنة tban-d deg yiles. Amdan ay yettaṭṭafen iles-is ala ayen yelhan ad iqqar. Amek i d-nenna l'aya-nni tamezwarut: وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم. Cciṭan atan, yeɛni, ay yettraǧu kan ayen ad d-tiniḍ, même yelha. Ad ifares tagnit, ad immeɣ ɣef wawal-nni, ad isekcem lweswas i winna i t-islan. Ad d-yawi taɛdawit gar imeddukal, gar watmaten, gar lwaldin akked dderya, gar argaz d tmeṭṭut, akka. الشيطان ينزغ بينهم. Lɛulama qqaren-d, Ṛebbi yerra netta ay yettɛassa ul-nneɣ. Axaṭer ulac win i yeẓran Allah. Ṛebbi yerra d netta ay iɛassen ulawen-nneɣ. Ɣef annect-agi ur yeǧuz ara i wakken ad teskecmeḍ iman-ik deg wul n umdan. Ala Ṛebbi i yeẓran. Yerra ayen ad d-nini, aɛessas ɣef wayen kan ay d-nini, d lmalaika. Di lḥadit: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Yerra sin lmalaykat, akk ayen ad d-tiniḍ ad t-ketben. Ṛebbi d netta i yeẓran ulawen, d netta i d aɛessas ɣef wul-agi. Lmalaykat d nutenti ay iketben ayen ad d-yini yiles. Ma yella d ifassen, d iḍarren, d, yeɛni, lǧawariḥ-agi-nneɣ irkelli, ayen ad terreḍ deg uɛebbuḍ-ik, ayen ad teččeḍ, yerra Ṛebbi munqar الأوامر والنواهي. D widak-nni s wacu k-iḥaseb Ṛebbi. Ma txedmeḍ akka, ad k-d-yini, nniɣ-ak-d ur xeddem ara akken. Ma yella teǧǧiḍ lḥaǧa i ilaqen ad txedmeḍ, ad k-yini nniɣ-ak i xdem-itt. Wagi munqar الأمر والنهي. D nutni s wacu k-iḥaseb Ṛebbi يوم القيامة. Akkagi i wakken amdan ad yettɛassa ayen ad d-yini. Ad iẓer belli يوم القيامة, Ṛebbi subḥanu kul amdan ad s-d-yefk tazmamt, lkitab. Lkitab-ines, yal amdan yesɛa taktabt. Akk ayen ad d-tiniḍ, akk ayen akk i d-tenniḍ, ketben-t lmalaykat. Atan nenna-d, رقيب عتيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب. Ɣef annect-agi, lmumen d win yettaṭṭafen iles-is. Ur d-iqqar ara n'importe quoi. Win ay ixemmemen uqbel ad d-ihder. Win merra merra yebɣa ad d-ihder, mi ad yeṭṭef iman-is. Axaṭer yezmer ad d-yawi lmaḍerra. Ɣef annect-agi yella yeqqar-d Ɛumar bnu Lxeṭṭab, yenna-d: من كثر كلامه كثر سقطه. Win ay iheddren aṭas, ad iɣleḍ aṭas. ومن كثر سقطه كثرت ذنوبه. Win ay yetteɣlaḍen aṭas, ad yuɣal yesɛu ddnub aṭas. ومن كثرت ذنوبه كانت النار أولى به. Ma yella ddnub aṭas, mbeɛd d times ad k-iččen, والعياذ بالله. Ɣef annect-agi, ṣṣuḥaba yakk llan ttweṣṣin ɣef yiles-agi, i wakken amdan ur d-iqqar ara, ukayen, yeɛni, ad yettaṭṭaf iles-is ɣef leɛraḍ n medden, ad d-iqqar tidet. Mara ma yella iwala belli ulac lmenfaɛa di lamer-nni, ur t-id-iqqar ara. Ur d-iqqar ara lamer bac ad yesseḍsay medden, mbeɛd ad yeskiddeb ɣef lamana, neɣ ɣef ddin, neɣ d akridi, neɣ, ur d-yettaṭṭaf iles-is akken Ṛebbi sebḥanu ad t-iǧazi ɛaḍim, xaṭer yexdem ayen i d-yenna Ṛebbi sebḥanu. Ṛebbi d-yennan ini-d lxir, neɣ ṭṭef iles-ik. Ad nuɣal ar iseqsiyen-nwen. Ur nettɛeṭṭil ara aṭas fell-awen, ad nettɣimi 1 heure, 1 heure 15, 1 heure 10, 1 heure 5 maximum. Donc, dans son album, nuɣal-d attaquant, ɣef ddayen-nni i d-ihder fell-as, album de 1977, Le Grand Sage, Ayt Mengellat. Ah, ḥaǧa nniḍen i bɣiɣ ad d-iniɣ. Donc, mačči d useqsi-nni i iɛeddan. Ayt Mengellat a raison, il a dit ça, ṣṣber, win i d-yesnulfan ur yeɣliḍ di leḥsab-is, tasusmi wi tnudaḍ yeẓra teswa, qui l'a inventé ne s'est pas trompé de son compte. Celui qui cultive le silence, un jour, en éprouve le prix. Naɛam. K-iɛuzz Ṛebbi, ad iḥfeḍ Ṛebbi, ncallah, anaẓur-nneɣ ameqqran Ayt Mengellat, yewwi-d, yeɛni, awal-is, anda, yeɛni, i d-iqqar ṣṣber, yeɛni, daymen, win iṣebren iɣellet à la fin, win iṣebren daymen, naɛam, ula d ayen akka i d-newwi awal-agi ɣef yiles, ad yeṣber, d ṣṣber, justement, i wakken ur d-iqqar ara akk ayen i yebɣa, ayen i d-yusan deg uqerruy-is, la, ad iwali, ad iwzen, yesɛa lmizan, Ṛebbi yefka-yas leɛqel, mačči d win iselben, neɣ d win ur yesɛan ara leɛqel, win ur t-nettḥasab ara, ula Ṛebbi t-yettḥasab ara, yerfed ddnub fell-as, rufiɛ lqalam, ur iketteb ara ddnub-is, axaṭer ur yesɛi ara leɛqel. Nekkni nhedder ɣef win yesɛan leɛqel, yezmer ad imeyyez, ad iwali, ad iẓer ma yella d ayen yelhan, ad t-id-yini. Ma yella d ayen n dir, ur t-id-iqqar ara. Ma yella d ayen s wacu ay iḍur amdan, si hwa yella, ur t-id-iqqar ara. Ma yella d lḥaǧa imeddukal, neɣ tagmat, neɣ tawacult, winna ilaq ad t-id-yini. Au contraire, ma yenna-t-id, yelha. Merra, merra tettraǧuḍ amdan yesɛa tamusni, ad s-tiniḍ wagi ilaq ad d-yini awal-agi. Ma yella amdan yettwaḍlem, wa amdan-agi d lɛalem, yesɛa tamusni, ma yenna-d awal-nni, atan ad iruḥ ḍḍulm ayen ɣef umdan-agi. Ad s-d-rren izerfan-ines neɣ lḥeqq-is. C'est comme ad d-inin les avocats actuellement. Ilaq ad d-inin ayen illan, ilaq ad d-inin tidet, ilaq ad, yeɛni, ad d-ssufɣen seg yimi-nsen ayen, yeɛni, ad d-yawin lxir. U d winna i d meɛna n layat-agi i d-neɣra, nebda s-yes awal n wass-agi, awal ɣef yiles, awal axaṭer d netta i d kullec, anda Ṛebbi sebḥanu yeqqar-d ma yella d lḥaǧa yelhan, ilaq ad t-id-tiniḍ. Ma yella d lḥaǧa n dir, ur t-id-qqar ara. Tagi d laya i d-neɣra mi nebda awal, nenna-d Ṛebbi yeqqar-d s-yes ad nextem lǧelsa-agi n wass-agi. Tagnit-agi i ɣ-yefkan ass-a, wakken ad nili yid-wen. Tacerɛit-agi, ma as-nsemmi nekkni tacerɛit, anda Ṛebbi yeqqar-d: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Anda nniḍen yeqqar-d: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. Ad ɣ-yawi Ṛebbi deg ubrid-is. Ncallah ad nili d iniga n lxir. Ncallah, amek i qqaren akkagi tura, ad d-ifk Ṛebbi afud igerrzen i wakken dima ad nettili yid-wen. Yal ssebt ɣef 6 tmeddit am ass-agi, alamma d 7, 7:10, ma d urbaɛ, ad nettili yid-wen. Ad s-nsemmi tagi tacerɛit, i wakken, ncallah, dima ad d-nettarra, ad d-nesseqdac awal icudden ar tcerɛit, tiririt ɣef iseqsiyen-nwen i yellan ama ɣef tmetti, tuẓumi, ɣef leɛcur. Ncallah dima ad nettili yid-wen, ncallah. Ad ɣ-d-yefk Ṛebbi lxir ur neṭṭixir, ad ɣ-yawi Ṛebbi deg ubrid-is, ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi, ncallah, d inigan n lxir, ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi, ncallah, ad ken-iǧɛel Ṛebbi irkelli d iqermuden wa yeddali wa. Ncallah anda teddam d tafat. Ncallah ad ken-yawi Ṛebbi ar ubrid igerrzen. Ad d-ifteḥ Ṛebbi tiwwura n lxir. Ncallah win yesɛan taɣawsa ad s-tt-iqḍu Ṛebbi, ncallah. Win irefden ifassen-is, ncallah Ṛebbi ur ten-ittarra ara d ilmawen. Ncallah win i ihelken, ad s-yekkes Ṛebbi aṭṭan, ad s-d-yefk Ṛebbi ccfa s lɛejlan. Ncallah win yemmuten, ad t-yerḥem Ṛebbi. Ncallah aẓekka-ines ad t-inewwer Ṛebbi. Ncallah win yesɛan dderya ad s-t-iḥrez Ṛebbi. Win ur nesɛa ad t-id-yerzeq Ṛebbi, ncallah. Win yesɛan lwaldin, ncallah ad isseɣzef Ṛebbi di leɛmer-nsen. Ncallah win yedɛan i wakken ad izweǧ, Ṛebbi ncallah ad s-d-ifteḥ tiwwura n lxir, ad t-yawi Ṛebbi deg ubrid ayen yetmenna, ad s-d-ifk Ṛebbi kul yiwen taɣawsa i yetmenna, issaram, ad yawi Ṛebbi deg ubrid-is. Ǧǧiɣ-awen sser d liser, lehna d lxir. Yal win yellan yid-neɣ, widak wi yellan ay weḥnin. Tanemmirt-nwen, wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi wa barakatuh.